Донивылдтыты рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл, цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сӕрмагонд техникӕ архайы Дзӕуджыхъӕуы, Дур-Дуры, Урсдоны ӕмӕ Хайдоны. Сӕрмагонд куыстытӕ бакодтой Майрӕмададжы, Къодахджыны ӕмӕ Санибайы. Былгӕрӕттӕ фидар кӕнынмӕ бавнӕлдтой Кировы хъӕуы. Ӕрыдоны та капиталонӕй рацараздзысты дамбӕтӕ. Уыцы районты ӕмӕ хъӕуты уӕлдай тӕссагдӕр вӕййы уыцы ӕрдзон фыдбылызтӕ рацӕуынӕй. Цӕй тыххӕй дзурӕм, уый цы фыдбылызты тыххӕй уылдӕр зонынц, бирӕтӕ йӕ ӕвзаргӕ дӕр бакодтой, ӕвдисӕнтӕ бирӕ. Зӕгъӕм, Цӕлыкк, фарон дзы цы донивылдтытӕ ӕрцыдысты, уыдон хъыгдард баййӕфтой бынӕттон цӕрджыты иууылдӕр. Ӕмӕ иу хатт куы ракалдаид дон, фыдбылызы фӕстиуджытӕ ныр дӕр ма иуварс кӕнынц. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ абалц кодта Цӕлыккмӕ ӕмӕ базыдта, ныр уавӕр цавӕр у, уый. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Так что вот так, нам тут жить можно. Хорошо это днем пошла опять. Ахӕм донивылд Цӕлыччы ӕрцыд фарон аз. Тыхджын тӕркъӕвдатӕ расайдтой стыр фыдбылызмӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ йын нырма дӕр бынӕттон цӕрджытӕ иуварс кӕнынц. Мӕргъиты Отар Цӕлыччы рагӕй цӕры. Йӕ бинонтимӕ хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынц, дары фос. Фӕлӕ уыцы донивылдты фӕстӕ бирӕ азты цӕуыл фӕкуыста ӕмӕ фӕфыдӕбон кодта, уыдон цӕстыфӕныкъуылдмӕ фесӕфтысты. Мӕн афтӕ уыди доны мидӕг. Мӕ фӕфыдӕбон кодта мӕ нӕ байгом сты мӕ лӕппуимӕ. Мӕ махӕй иде сыппӕрстон далавиттӕ илум. Мӕ ма феппӕрстон мӕн афтӕ мӕ алгъыди дон стедтам афтӕ. Ма дон афтӕ марадзӕтӕ мӕ марадон не нкӕстӕсты петлятӕ. Далахидӕр йӕ дӕс мӕ мӕн афтӕ дон ӕндӕр. Мӕн афтӕ. Афтӕ иу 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 дон. Далава кӕсасауите мӕн афтӕ иу. Бинонты хӕдзар доны бын фӕци, къултӕ уымӕл кӕнын райдыдтой. Ныр Мӕргъиты Отар йӕ бон куыд у, афтӕ архайы хӕдзар бацалцӕг кӕныныл. Ахӕм донивылд та сӕм кӕй рацӕудзӕн, уымӕй дӕр тӕссаг у. Мӕ дӕр уалдзӕг лӕудзинмӕ та тӕрсӕм. Миаг тахын хабӕрттисты ковӕд. Взагварнцӕ ковӕд 100% хъуамӕ афтӕ уӕддӕр, ӕцӕгӕн. Уый ӕрмӕстдӕр тынг уарынты рӕстӕг афтӕ. Хо, хо, бӕрӕг гыццыл уарын кӕй куыддӕр, фӕлӕ дон иу дӕр имӕн тымбыл мӕнӕтӕ мӕнӕ хъӕумӕ. Афтӕ. Фаро дарӕс дӕр уыди уарынцӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ уыди, никуы. Фаронӕй раздӕр уыд афтӕ тынг нӕ хъыгдардта? Никуы, никуы, нӕ. Мӕнӕ цы хӕццӕ мӕстӕ фарон. Уӕдӕ сыхӕгтӕ дӕр афтӕ. Музаты Олег дӕр йӕхи хъарутӕй кусы йӕ цӕрӕн бынат рацаразыныл. Къӕвдайы дон фылдӕр дӕллаг хӕдзӕрттӕм ныггуылф кодта, мулк иууылдӕр ленк кодта, къултӕ дӕр дон бахордта. Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр дӕр ма сты уымӕл. Пъадвал нын цыдӕриддӕр уыди, все уыдон уӕлӕмӕ систам ӕмӕ сӕ кӕй калгӕ кодтам, кӕй дӕр дзы практически ничего нал сбӕззыдысты. Уый уыди стыр диссаг. Уый цы дон калд, мӕ мӕнӕн гыццыл бӕрзонддӕр у, фӕлӕ мӕнӕ мӕ сыхаг астӕумӕ дон уыдысты. Суанг иууылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ байдзаг сты донӕй. Уарын та-иу куы райдыдта, уӕд-иу нӕ дыз-дыз ссыди, тӕккӕ та фӕбынӕй уыдзыстӕм. Цӕлыкмӕ цалдӕр хатты ӕрцыдысты республикӕйы хицауадӕй. Хъыгдӕр цы хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдонӕн скодтой номхыгъд ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй сын баххуыс кӕндзысты, уый. Алы хӕдзарӕн радих кодтой шифертӕ, цемент ӕмӕ ӕндӕр кусӕн ӕрмӕджытӕ, алы бинойнагӕн та фӕйнӕ 5000 сомы. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ донивылды фӕстиуджыты ныхмӕ тох кӕнынӕн нӕ фаг кӕнынц. Зӕгъӕм, Хъараты хӕдзар, дон сын аласта сӕ хӕдзары рдӕг. Ныхасы тигъ чи у, уый сарайы дуар ратыдта ӕмӕ афтӕ кӕрон рахаста йемӕ агъуыстмӕ ба кӕройнаг ваннӕмӕ йӕ къӕридор чи уыдысты мӕ афтӕ фундамент хер афтӕ рауади зӕй афтӕ зӕгъын хер фундаменттӕ донивылды разӕй уже гыццыл ремонттӕ ӕмӕ цыдӕртӕ чи акодта, уыдон о, фӕлӕ адон ӕвзӕр совхозы агъуысттӕ уыдысты ӕмӕ дзы фундаменттӕ нӕ уыд. Хемӕ афтӕ ратыдта ус сарайы дуармӕ, хӕдзарӕн йӕ тигъ рахаста. Хъӕуы алыварс цӕугӕдон нӕй, фӕлӕ къӕвдатӕ куы рауарынц, уӕд дон сымбырд вӕййы къуыбырыл. Зӕхх та фӕлмӕн кӕй у, уый тыххӕй дон йӕ бон бауромын нӕ вӕййы. Уый охыл Цӕлыччы администраци хъӕуы кӕрон сарӕзта дон иуварс кӕнӕн системӕ. Уый хъуамӕ дон баурома. Хъӕуыхицау Санахъоты Эдуард куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм тӕркъӕвдатӕй тӕссаг нырма уыдзӕн ӕмӕ хъӕуы рагацау бацархайын, цӕмӕй та мацы фыдбылызтӕ рахӕсса. Тӕрсӕм, цӕмӕй ныл ма ракӕла дон. Ма ма бӕргӕ куы нӕ ӕххуыс кӕниккой, ма ма дренажный сооруженитӕ дӕр куы скӕниккой, уӕд, уӕд уже дастдӕрӕй фынӕй кӕнид лӕг. Ну, адӕм сӕхимӕ ӕрцыдысты, фӕлӕ дӕр хӕдзӕртты кусын хъӕуы. Гыццыл бирӕ фыдбылыз сын скодта. Ма уыцы хӕдзӕрттӕ ӕфснайын нӕ хъӕуы, уыцы хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнын нӕ хъӕуы. Къанауӕн йӕ арф дыууӕ метрӕй фылдӕр у, фӕлӕ йыл хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕтӕ нӕ дарынц. Баххуыс кӕндзӕн ног къанау донивылдтыты рӕстӕг ӕви нӕ, бӕрӕг уыдзӕн фыццаг къӕвдаты фӕстӕ. Куымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.